tahu kerjaan dia. Dia ini ngomong-ngomong rumah. Tapi kamu kalau ngerokok kelas itu enggak? Ini berapa? Kamu itu enggak ngerokok. Ngerokok. Konekonya di ini kalau ada diambil sudah kelihatan handphone. Lu muka merah mengali makalah gitu. Sendiri selipan dompetnya. Dompetnya diburu. Selipannya loh. Merah-merah. Selipannya ini apa? Duit bahan. Duit teralis. Duit bahan teralis. Dengan baik kita tanahnya ada duit anak. Allah. Merokok karena jaluk. Hari awal ya kita mau ngerok pusing sih rokok mana? Mana hari ngerokok penyakit. Ini WC. Orang yang ini ketaruhan. Awak musuh lah. Makanya kita harus melakukan ekonomi. Bukan bilang, wajib dia mengalir perbuatan. Kalau kita masih pikir, apa betul kayak gitu? Apa ini buat panasan itu apa nih? Ya hasil apa sih ada pemanasan paling orang lapor dalam perkembangan ya tuh. Belum ada anjing masih yang akan kurang kelas sekolah dulu. Matahari ini setelah mungkin kalau jelas-jelas itu sudah baik-baik. Belum mataharinya. Kalau kesempatan waktu keluar kalau ada itu belum. Hewan pakan. Warna senora ini apa dikembangkan nggak sih? Membakat kalau Medan. Di luar Medan. Dulu pokoknya mana? Hei.
Allah. Salah keke.